K'amaq jun sahil ch'oolejil cho'q re li Licenciado Miguel Pop Choc wank sa' li qayanq ut a'an chik li xhoonal qik'in anaqwan. Ma sa sa' leech'ool? Ink'a' tana. Us, laa'ex naq papa' nekeenaw iwu chi us, pe'yaal? Kama' xek'ab'i xek'e reetal naq moko we ta raj li sek'. Jalan aj e chab'an naq li qakomon nekenaw tana kiru li qawa' Marcos Caal. Meerab'ihom. B'ar nak'anjelak? Ha? B'ar nak'anjelak? Sa' Don Bosco, pero wank chik jun li xk'anjel naxb'aanu? Ha? Sa' Radio Gerardi. K'aru naxb'aanu? Aha, nak'anjelak chirix li chaab'il esilal. A'an najolominkeb' li xtzolokeb' li kok'al li neke'xk'ul li xb'een sut li Qaawa' Jesus. A'an najolomink sa' li parroquia Carchá. A'an aj xe'xb'oq li komon. K'aru pe' xk'ab'a' li ch'uut wank arin yo chi ninq'ehik anaqwan? Ha? Ink'a' nawab'i. K'aru pe' xk'ab'a' li ch'uut wankeb' arin? Ink'a' nawab'i. Ma xexwa' chaq? Ha? K'a' pe' xk'ab'a' li ch'uut wankeb' arin? Sonora Católica. Ah, Sonora Católica. Naraj naxye xyaab' xkux li qa xkawil xyaab', xkawil xyaab' li qa Iglesia Católica. Ab'imaq chi us, jalan jalanq xb'ehil chanru xpuktesinkil li chaab'il esilal. Ut tinpatz' eere, ma wankeb' saajil kristiaan arin? Ma wankeb' maak'a'? Xaqlinqex ka'ajwi' li saaj. Wilaqex li saaj. Xaqlinqex. Wanqex sa' leena'aj, moko moko tixink'am ta chaq arin, ink'a' xaqlinqex sa' leena'aj, wilaq. Wilaq, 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 xaqlinqex. Ma naab'alex nekex, ma b'ab'ayex ajwi'. Wankeb' naab'al te'xuwaq. Aha. Bueno, us. K'eemaqeb' junaq xpo'po' li saajil kristiaan. Li qawa' Erwin moko yal xyoob' ta rib' xjunes. Li Papa Francisco xjultika cho'qeb' re li saajil kristiaan jwal us re naq te'xyal xsahil li teknología. Jwal us raj naq sa' te'xyal te'xb'aanu chaab'il chiru xb'aan naq li saajil kristiaan naqaye laa'o yal chi mutz'muy ru neke'xtaqla li mensaaj. Naru tqaye tz'aqal kawresinb'ileb', son profesionales en manejar la tecnología. Laa'o, laa'in yookin b'ayaq xtzolb'al chirixeb', ut tento tintzol ajwi', yaal xb'aan naq nink'anjelak rik'in saajil kristiaan. Xb'aan naq laa'in ra chi sa naqank'e li junjunq, maare jun minuut xyanq naqantz'iib'a li junjunq chi tz'iib'. Yab'al li saajil kristiaan por segundo maare neke'xtz'iib'a mil palabras. Yab'an a aatin yookeb' xkama' xye qawa' Ervin. Ma chaab'il aatin a yookeb' xtz'iib'ankil? Ani ink'a' ninnaw, pe'yaal ink'a' tinnaw ta. Maare Qawa' Dios naq neke'xtz'iib'a chiru jun segundo cien mil palabras, moko ninnaw ta. A'an neke'naw re, a'b'an li Papa Francisco xye, Jwal us raj naq li saaj kristiaan te'xk'e aprovechar lix habilidades, la práctica en la tecnología con la palabra del Señor. Chan li Papa Francisco naq kixjultika jun sut. Xb'aan naq kama' xye li komon, ink'a' ninnaw li saajil kristiaan. Ani li najolomink li saaj kristiaan? Wan jun xjolomil? Ani najolominel re? B'ar wan? Najolomink li saaj kristiaan arin papa'. Ma wankeb' malaj kamenaqeb'? Ma wank xjolomil kristiaan naq toj chirix wank chaq? Chiru chunchu qarini. Ut ma wank junaq xch'uuteb' re li WhatsApp? Ink'a' ninnaw. Malaj maji' najk'a'uxla, moko ninnaw ta, pero aajel raj ru. Nink'e reetal naq naab'aleb' li saajil kristiaan. Nink'e reetal naq arin tento b'i' qach'ilimaq cheril. Li komoneb' a'an jun xb'ehil li xpuktesinkil li chaab'il esilal. Kama' xye li Qawa' Erwin, yaal naq ab'imaq chi us. Sa' li Centro Don Bosco aran nink'anjelak. Naqak'e li, li, li na'leb' a'in, li k'anjel a'in, ab'imaq chi us. Nawank xjunal ak re ajwi' naqaye animación, junal xjunalil. Wank jun junal naqaninq'ehi li Santil Eucaristía en solemnidad, solemne, kama' naq wanko, wank xjunalil li junjunq, kama' la xqab'aanu, yal re laa'o, yal re naq li saaj kristiaan, Wanqeb' xk'a'uxl kamin tqab'aanu re naq te'chalq li komon, tootz'aqonq. Aa. Yab'an qilaq anaqwan, ab'an us ajwi' rub'elaj pe'yaal. Ink'a' innaw ma sa sa' leech'ool. Ha? Ink'a' chik mas neke'naw iwu laa'in pe'yaal sa' li sa' li chihab' 2004, 2003 xook'anjelak rik'in li saajil kristiaan. Aran xwank li aj Cornelio, Xjosefina, jun li saajil ixqa'al kikam ani xMaria kasach inch'ool, kisumla ut jun po kitana kikam, kiwank sa' li qach'uut a'an, kinwank sa' xyanqeb' saajil kristiaan, anaqwan xinmama'il pe'yaal, pero toj nink'anjelak rik'ineb' li saajil kristiaan, toj wankin rik'ineb' li saajil kristiaan. Ut naq xook'anjelak aran xoo'el ajwi' sa' li k'aleb'aal. Xoowank sa' li k'aleb'aal, xqab'eresi li saajil kristiaan. Aha, a'b'an anajwan wank chik jalan aj jolominel, naqak'e xk'uluneb' li saajil kristiaan, ink'a' ka'jo wi' laa'o. Jo'kan naq xye li qawa' Ervin, wankeb' ajwi' xjunal, teek'eheb' xjunal, ab'an te'tz'aqonq chi us, pe'yaal? Ab'an qatikib'aq rik'in jun raqal li raatin li qawa' Dios. Qab'iiq. Qab'iiq chanru naxye, xink'am chaq insumaatin. Ah. Bueno, us qab'iiq jun raqalaq. Kim, arin k'e rin. Ah, k'e rin. Ab'imaq chi us, wanqex chi kama'an. Jalan wi' naq xninq'enkil raatin li Dios, jalan wi' naq tzolok yo, wanqex aran chaab'il esil li Jesus, qab'iiq k'aru naxye li Jesus. Lin tuqtuukil usilal ninkanab' eerik'in, lin tuqtuukil usilal nink'e eere. Ink'a' nink'e eere kama' naxk'e li ruchich'och'. Misach eech'ool chi k'oxlak chi moko chexxiwaq. Ma xerab'i? B'ar wank li tuqtuukilal naxk'e li Jesus? B'ar wank li tuqtuukilal naxk'e li Jesus? Wiib' ru li tuqtuukil usilal, jun naxk'e li Jesus ut jun naxk'e li ruuchich'och'. B'ar wank li yooko chi xb'aanunkil anaqwan? Ma yooko xsik'b'al li tuqtuukil usilal naxk'e li Jesus o malaj yooko xsik'b'al li tuqtuukil usilal li naxk'e li ruuchich'och'? K'aru nekeye? Sa' li hoonal a'in yooko chi xsik'b'al li tuqtuukil usilal naxk'e li Jesus xb'aan naq wanko chi sa sa' qach'ool. Ab'an, wank jun li patz'om. Yeemaq ke. Ma yooko xb'aanunkil li tuqtuukil usilal jo' naraj li Jesus rik'in a'in? Malaj yooko xb'aanunkil li tuqtuukil usilal jo' naraj li ruuchich'och'? K'aru nekeye? K'aru nakaye? Saajil kristiaan, ma junes raatin li Dios li mensaaj naqak'e? Ma junes raatin li Dios naqil? Malaj re ruuchich'och'il naqil? K'aru nakaye? Moko tuqtuukil usilal ta naxb'aanu, teeye laa'ex. Naab'al li jachok ib' yoo xb'aanunkil li ch'ina k'anjelob'aal a'in. Ut maare xk'e li sumlaak re jun chihab'. Ma us yooko? Moko us ta. Wank jun li qamajelal rik'in a'in. Wank jun li qamajelal yooko chi xtawb'al rik'in a'in. Ut ma toqo ta chik sa' li ch'utleb'aal? Aha. Wan naq nakoochal arin. Us wi toj maajun nawil. Laa'in wank arin jo'kan yooko chi aatinak. Ki yooko chi li tecnología. Wan naq li saajil kristiaan chunchu b'il sa' iglesia, yab'an lix k'a'uxl nak'otzk'ot aran, pero k'a'ru yoo xb'aanunkil moko naqanaw ta. Moko naqanaw ta. Por es li Qaawa', jo'q'e xqab'i li raatin li Qaawa' a'an xye li Qaawa' Jesus, Mexk'anjelak chi wiib' eepatron. B'ar wank tixb'aanu? Ma xchalk chi rab'inkil laj Jesus o malaj xchalk xloq'oninkil li ru a'in? Ink'a' naq ma neke'ril. Xoowank sa' li santil miix sa' li sa' li viernes ut naq yoo li consagración maak'a' tinja'le jun li qana' k'a'ru pe' nakatye ah toj yooko ah qilaq b'an entonces Ut naq xwulak xhoonal li komunion, ani k'aru yo xb'aanunkil? Ma yo xk'eeb'al xloq'al li Qawa' Jesus o malaj sa' wiib' yo? Kinwulak chaq jun sut sa' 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 kinwulak chaq jun sut Karcha sa' li iglesia, yaal. Kine'xb'oq sa' jun santil miix. Yab'an twaj raj twil li hoonal, kin kinb'otz' intelej, kiwil li kukan li li hoonal li li reloj pe'yaal. Kinxch'iila chaq jun li qana' ut yal yal in'oor raj kiwil chi sa'. Wi b'oqok taawaj, ayu sa' parque, chan ke. Maak'a' chik kinye, ya kinkana chik awan, naq moko b'oqok ta twaj sa' li iglesia, kiwil b'an li ya kinb'otz'e b'an chik sinb'oox chik awan. Maak'a' kinye, wank xk'ulub' yaal b'an naq sa' li rochoch li Qaawa' jun li b'ich xk'e li qana', ka'ajwi' li Dios qaloq'oni ru. Ma qilaq a'an chanru wanko rik'in li moko maajun naxyiib' ru ink'a'. Ink'a' chaab'il. Chaab'il, kama' xinye re. Us raj li saajil kristiaan naq wankeb' raj junaq xch'uut li raatin li Qawa' Dios xnume'k anajwan, teesik' junaq xyaalalil, xqab'i a'in, wotzomaq, qaye naq k'eemaq compartir, hay que compartir las cosas buenas. Ut k'a'ru neke'ril li saajil kristiaan anajwan neke'xtz'eq lix junal? Li ix t'uru ira'. K'aru k'aru tooxtenq'a wi' a'an? K'aru t-ok wi' qe a'an? Majo naq b'een naq saajin b'achaq nawil chaq li ixq a'in k'aru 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 usilal k'aru xchaab'ilal tk'e qe rik'in li qa mok xinye ta naq yib'il ru chaab'il kama' xye li komon qayehaq naq wan yookeb' chi rilb'al nako'e'ril Xqaye k'a'ru xqaye nak'utun li esilal junpaat aj chi nawulak. Ah, xek'e reetal? Entonces, moko tqasik' ta li sahilal, li usilal yal nalaj na'oso', qasik'aq b'an li na li junelik sahilal li naxk'e li Jesus. Wiib' ajwi' li xye. Li tuqtuukil usilal naxk'e li Jesus re li junelik yu'am. Yab'an, wan ajwi' qayehaq naab'al, b'an anaqwan xinloq' li aajel li ru. Maare ink'a' aajel li ru. Ut malaj xqaye ajwi' naq a'an li ministro wan xmaak. Ink'a'. Laa'o wan qamaak. B'ar naqatikib'? B'ar nachal li ch'a'ajkilal? Sa' li qajunkab'al. Chiqajunilex teekuy inmaak, b'ayal. K'aru xqab'aanu anaqwan? Toqo tyo'laaq li ch'ina k'uula'al naq xtzol li ilok telefono. Ma yal xpaat li ch'ina k'uula'al? Na'b'ej yuwa'b'ej wank xmaak. Malaj tik'ti' ninye. Toqo waqib' po, re naq ink'a' tooxch'a'ajki. Ut li ch'ina k'uula'al naq kameni, Ut ma ma'mutz' aj alaq chi naq naq ch'inimanq ket jo'laju chihab' waqlaju chihab'? K'a'ut? Porque xqajot' chikan, porque li k'uula'al kamenaq xyo' rilb'al li. Naqaye naq li awa'b'ej wan xmaak, li alkal wan xmaak, li minix wan xmaak, laj k'amol b'e wan, laj tzolol kok'al ink'a' naxk'ut tijok. K'a'ut naq ink'a' xye, Tzol a tij a'in toj naq tink'e aawe? Wan li qamajelal aran. Nawulak chiwu naxb'aanu linqana' anaqwan. Media hora taawil jun laach'ina pelikula. Tinchup ut wank x'oor. Anaqwan tatxik chi k'anjelak tatb'atz'unq b'ayaq. Ink'a' junes ink'a' junes teléfono. Ink'a' junes televisión. Ink'a'. Yab'an wan naq laa'o anaqwan li na'b'ej xb'enwa chunchu qaran tz'eq xjunan. Patz' re li raatin li Qwa' Dios. Saber moko tixnaw ta b'ayaq. Wankeb' xqaye naq li qas qiitz'in teekuy inmaak. Wan a'in ninb'eek sa' k'aleb'aal. Wankeb' aj b'ichanel ka'ajwi' ka'ajwi' li b'ich naxnaw, pero patz' re li raatin li Dios nume'q anaqwan. Power. Pero patz' xk'ab'a' li novela, patz' xk'ab'a' li película re, ah, ona xye A'an wank jun li qamajelal, naqatz'eq qahoonal chi maak'a' xyaalal. Naqatz'eq qahoonal chi maak'a' xtz'aq. Xye li Qawa'el, Wi ta yookin chi b'eek, yookin chixwotzb'al li raatin li Qaawa' Dios, a'an si makach'in xloq'al. A'an si nim li xloq'al. A'an malaj yookeb' chi aatinak, k'a'ut naq chi nim xyaab' li xyaab'al li qaIglesia Católica. Wank ajwi' li rusilal, meeye ta junes xyiib' ru, wankin ajwi' qayeeq arin. Jarub' wank leetelef, taqsimaq, taqsimaq xb'eenwa wilaq. Taqsimaq, taqsimaq. Matxuwaak wan li we laa'in, taqsimaq leere. Aha. Bueno, us. Moko mas k'ej ta ki'. Ma wank Santil Hu digital chi sa'? Ma wank? Wank arin? Bueno, us. Wank li Santil Hu. Wank li Santil Hu. Qayeq. Wank ajwi'. Ha? Wank ajwi' arin ut wank ajwi' arin. Jarub' eere wank leeb'ich sa' leeteléfono? Taqsimaq leeb'ich, pero sa' li teléfono. Ah, bueno. Us. Ha? Us a'an. Us a'an.